Miya sangrong salni Ambasani Raipasa bisini Para Kotor amchaio BJP bodolni kaisa bodol swlailaimani panda songchajago. Aro Tipra Motha yakarwi 31 family ni 118 voter Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romphaibaikha hinwi awaimung wngmanino totally tatal hinwi tini lukurokni bwskango haiya keba koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha 47 Ambasa Tipra Motha. Oboni logi logi 47 Ambasa Tipra Mothani achukphang yakchu Raju Chandra Reang sawi khwnarikha, miya BJP bodolrok totally tatal joining panda khlaio Para Kotor amchaio hinwi. Oboni logi logi saka bo haste haphangni hamkraini tangbwtangni bisingtwi khlaiwi sep sabrinani, nok nukhungni sep sabrinani hinwi miya lukurokno tlangwi lukurokno phunugwi joining khlaio hinwi silsamung bo tukukha bo. Oboni logi logi bo saka, jodino 47 Ambasao Tipra Motha tei talthamni bisingo kwmai thangnai hinwi borok saimanwino tongkha hinkhe tabukno bisi chongmari khlaiwi phunuktwi hinwi khorang sokmorkha 47 Ambasa Block Committee ni achukphang yakchu Raju Chandra Reang. Chini media bondhuno hambai. Chwng abo sana muchungo miya je Raipasa bisio kaisa BJP ni joining mani abo totally fake joining, abo tatal, abo BJP rok aring bani joining khlairima se. Karon aro kok kaisa kok tongo je chini 2023-24 ni je Annexure D, PMA, Pradhan Mantri Awas Gramin Yojana je nok Annexure D, tabuk har Tripura o no joto bisio no list nokhor tongmani BJP o Raipasa bisini Bojendra Debbarma tai Ardon Molsom. Borok duijonano je ponchayat office o nokni list ni Aadhaar rina nango, document rina nango hinwi twlangwi, borokno twlangwi, ponchayat office o twlangwi, aro BJP ni flag romwi surrender khlai rikha. Abono ang kaisa sana muchungo, naidi. Pradhan Mantri je Awas Gramin Yojana je nok phaimani, abo BJP bo khlaina nangya, Congress bo khlaina nangya, CPM bo khlaina nangya, Tipra Motha bo khlaina nangya. Abo nini aini sorkar chwngno je borok gorib nok tang tongmaya, je nukhung kwrwi tola akashe niche je tongmani, borokni bagwi gorib borokno nok tang thung hinwi rimani se. Aborokno BJP rok Raipasa bisini jonogon je Borobari elakani borokrokno twlangwi fake joining khlai rio. Belai lachima singsa abo. Khe BJP ni teibo tongo. Naidi chwng sio je chini 47 Ambasa BJP o tamo choli tong. Kaisano kaisa hamya sanani, tei kaisano hamya sanani, aptwi mang se choli tongo. Chwng uskang nukha chini Tipra Mothani BJP o thangkha chini Kumar Halam. Kumar Halam bo abo haino je Maharaj ni thani bo sankha kaisa school, Maharaj ri maya. Chini tribal welfare ni minister Bikash Debbarma sakha, "Nono chwng nok rinai, nono school khai rinai, nwng chini thani phaidi." Abo hai naidi kisu kisu leader tongo do. Abo chini borokno bibranto khlainani, chini borokno nosto khlainani. Ani bagwi kisu kisu leader tongo lubi. Ani bagwi chwng sana muchungo naidi BJP rok 2023 ni election poreo chini Masurai o bo kaisa BJP ni leader tongo, bo bo gari paijak. Ani bagwi chini Raipasa bisio bo tongo, bo bo gari paijak. Are BJP ni to poriskar nukjagwi tongo je election wng khai kheno borok gari paio. Abai khe chini khud chini district ni Komonson Halam, bo bwskang BJP o joining khlaio. Khwnai tongkha dui din age khe bo Tipra Mothani party office thangwi se ang bwkha tongthokliya, tere BJP ni, Tipra Motha rok BJP o ta thangdi abdai khe advice ri tongo. Oni bagwi ang sana muchungo je Raipasa bisini je BJP ni leader rok chini Tipra Mothano je bibranto khlai tongmani. Nok mannai pho, huk mannai pho, bagan mannai pho, kuai bagan mannai, rubber bagan mannai, abo hai khe borok mnusuno bibranto khlai tongmani, abo actually BJP ni niti hai se. Borokno tei kaisano hamya sanani, tei kaisano iko khlainani, abo borokni kaisa niti se hai se. Abono kuno ya. Khe tei kaisa kok tongo je aro nini Miya o chwng nugo social media ni bisingtwi no nugo je 47 Ambassa o tal tham ka kheno Tipra Motha dongso wng sinai. Hin je samani, ang borokno sana muchungo, আমি একটা কথা বলতে চাই, আপনারা VC election করুন, tan bagwi VC election khlaiya? Tan bagwi chini VC election khe khlaimani borok 47 Ambassa khe tatal sawi tal tham tor khe bainai hinsa. Borokni himmot tongkhe khlaidi, khlaimaya borok. On bagwino borok sai tongo je, borokni bukhuk baino sai tongo je, o 47 Ambassa o te tal tham se BJP bai sinai. Abo poriskar nukjakha. Norok joto se sungnai de ani uklok berem bachajak. Sabo sabono nini nok mane hintlangwi BJP o joining ri rikha. Abono ang sana muchungo biskango Tipra Motha 47 Ambassa o khub kwrak khe bachanai, BJP rok adum sudum samani abo totally fake, abo miyani joining abo tatal se fake joining. Oboni logi logino miya para kotor amchaio je joining wngmani obo BJP ni totally tatal hinwi sawi khnarikha amchainino Tipra Mothani khoroksa adong Sadhona Manik Molsom. Oboni logi logi bo saka, Tipra Motha kunu dino o amchaio kwlwi wngya, Tipra Motha kwrakno tongo. O amchaio BJP miya tatal joining khlaio hinwi subai sukrubwi sawi khnarikha amchainino khoroksa Tipra Mothani adong. Lai, ang khud Raipasa VC ni vice chairman wngwi kaisa je miya je chini Raipasa VC o joining khai rio hinwi kaisa khobor ba report rok phaimani. Omo twi ang kisa kok sana naimani je miya je BJP o join khai hinwi je salaimani, je report je kalaimani, abo ekdom, ekdom bhul totho ba ekdom chwng abo mitha, abo ditkar chwng janogo. Bumhai khai wngkha khlai chini Raipasa VC o BJP o thangnai to bad se rigradi, tamoni hwnkhlai chini Raipasa o IAY list ni no naiwi jara jara rang hapnai hapya aborokno sawi dhomki homki riwi, chwng office level nanan rokom level thangwi nongno rang daya wngkoi khlainai, cut khlainai, second time o nongno rang hap riya hinwi nanan rokom dhomki homki twlangwi bongno nokni meeting khainwi twlang thangkha. Aboni pore borok bo kusta saimanliya, jara jara saimannai rok joto kiphil phaikha, kintu koyek jona jara buri bura randa tongnai, amotwi rokno kisa komjur tongnai rokno atkiwi borok joining khai ri hino. Kintu a jagao je chwng nukjakmani kaisa Profullo Manik Molsom hinwi o je bumung je kaisa borok salaimani, abo chini Dhalai district ni to, sorry, chini Ambassa 47 block ni to bo ongya, bo Gonda Twisani ko ayang parani je kaisa voters bo, Lokhipur kaisa jaga, a jagani voter se. Wngkha khlai bo oro bumhai bo phaisa aswk mitha opoprochar khai amo khlaimani to kintu bongni sobab, bongni abo chaya mani se. Wngkhai abo. Ponchayat meeting tongo, meeting thanangnai, demand twlang bai nok manai rok. Hwnkhe no thangkha chwng. Demand bai rega, demand bai yakobai. At pore khai aro ya ponchayat ya bor bari digi tala hwnga, bor bari digi tala hwnga ya, aro khani amo ya. Nokni kok saya wi tei bini kok saka. Hwnkhe chwng aphuru sai mankha. O mo nokni ya tei extra jaga ni twi khana. Hwnkhe tei chwng twi khata. Chwngno twi khainani bagwi se amo twi dongso khainani bagwi twi sai mankha. Tamni bagwi ringkha? Chwngno to mahai hinwi sao ta, je nok mannai rokni meeting tongo, hwnkhe himpai di hinwi khe ba thanglai. Hwnkhe nok ki Tipra Motha sagwi BJP hapkha na hapya? Hapya chwng. Aki totally misa kok de abo. Tatal kok de abo. Chwng twmani aro hap tongna ba. Chwngno ba.